Ar koumor fuainde, koumor báca ibá lot fadde, aró bibinno ulamaye keram ól, mascaf ól, fuañti sát diyóre. Molna Faruk sáb tará zin agor murubbi ókkol accíl. Modorosa yíanot mazé Rohingya fonnare foráibolla kitab ókkol diya giyé koumi fonnar boardor torfóttun. Doura dara forá de héndilla ekkán modorosa. Yíanot mazé beca beci fuain ókkol asé, ar kessú motivate ókkol goríbo añárar uzur ókkole. بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير. الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى. Husúsan sodor ejlas, Allah subhanahu wa taalar kuthi kuthi cukur. Allah tabaraka wa taala añára onora beggúnore Jamia Aziziya Kasimul Ulum Jamtolir mazé ziyán Sibollakor madrasa, Morkasor madrasa hoi mochúr, yíanor muallimin ar mutaallimin ókkolor hédmotor mazé aijja añárar madrasar mazé Rohingya fonnar zibá añárar koumi báca asé, e koumi báca ibá koumor fottí uggúa fuaindir lot faibolla bóliyoré, koumor bútore elóm yían aibólla bóliyoré, sára world or mazé zedún alomi sótar mazé zaiyóre fikír gorédde bor murubbi ól asé, itaráro añár Allah tabaraka wa taalar cúkur adai gorónor baade itarar beca beci añára tehedile cúkur adai gorír, beggúne alhamdulillah hoó. Yar baade e Bangladecór zominor mazé e koumor elóm ibá, Rohingyar elóm ibá, Rohingya fonnar zuban ibá, Rohingya ókkolor fua bura, cóñço, eskulor fuain, madrasar fuain, hár tobkar manúic ólor fuain ólor sinar mazé koumor elóm yían golibálla bóliyoré, koumor elóm yían faibálla bóliyoré, e Bangladecór zominor mazé en boro boro hasti ókkol, mascaf ól, endilla Cékul Hadis ól, endilla bibinno ulamaye keram ól mehénnot gorédde asé de, ér bútore añárar beggúnor murubbi Cékul Hadis Al Allama zibá Abu Junaid Baluhali Kemp 9 or mazé hon estar asé. Alhamdulillah, tumma alhamdulillah. Añárar cékolla bóliyoré, Cékul Hadis sábolla añára beca beci dua goijjúm. Kiyá e bosór mazé endilla ocústor halotor mazé añára onorar dhoilla manúic ódde tákile góttu bair noóiyum. Aijja koumor ekkán fikir zehénor mazé asé de, koum keéngoríyoré dec lot faibó, koum keéngoríyoré koumor elóm lot faibó, yíanor fikir loi beca beci mehénnot mujahada goríyoré aijja fura kemfor mazé Bangladecór zominot óite, endilla netor mazé óite, onlainor mazé óite, koumor fuainde koumor elóm báca ibá zanibálla bóliyoré fikir gorédde, en hodún hastir bútottu, hás gorí aijja mor eçákottu asé de onora ehón beggún onorar muúntu boktobo rakíbo. Añárar Cékul Hadis sáb, zibá Abu Junaid asé, e Rohingya fonnar, e koumolla bóliyoré hás goríyoré mehénnot gorí, nizor mal jan hóssa gorí, endilla beci beci mehénnot goríyoré e koumor ekkán elóm dóri diyé de, e koumor elóm yían aijja Hanif rahmatullah alai, Hanif Rageb sáb rahmatullah alai, aijja duniyar zominottú giyé goi, alome borzohor girós boni giyé goi. Ibár nayabotor mazé añárar zibá niki Hasra Bilor Cékul Hadis sáb, Al Allama Abu Junaid, zibá beggúne Saleh huzur hoilé beggúne sini, añár eçákottu asé. E ibár mehénnot loi aijja fura Rohingyar koumor fuainde, koumor báca ibá lot fadde, aró bibinno ulamaye keram ól, mascaf ól, fuañti sát diyoré, ulamaye keram ól sát diyoré, añárar Abu Junaid sábor fisé fisé táiyoré mehénnot gorédde beca beci báiyain ól asé. Eçé bútottu ehón onorar muúntu e Rohingya fonnar jinis yían hoddúr kimoti de, Rohingya fonnar yían añára koumottú laibó né no laibó de, fottí ekzonottú fora foribó né no foribó de, yíanor mutallek añárar Cékul Hadis sábe onorar muúntu ehón boktobo rakíbo. Acá gorí tafazzal mashkura. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Al Jamiatul Aziziya Kasimul Ulum, Kemp nombor 15, bolok nombor C1, Jamtoli, Bangladec. Yiánor maze Me macór 10 tarík 2025. Yiánot age yó alhamdulillah forafori gorí aiyér, e Ruáingga fonná ibáre. Te aziya yó e fuaindóre de asé nuwa bosór hísabe añára koumi fonnár bordor andárottún kitab diyí. Saidé fuain kitabbún dekó sá ekká tuló. Macállah. Onoráttu keén, fonná iínoré gom lager né, ador lager né? Macállah, macállah. Dilottú hoiyó de né? Allah dile bout kiyé zano de né age lóti. Te zetará no zane, itarare cíkai diba. Añára cuñça de fansúari ekká no kulaile, kine háda no kulaile. Ade, sammiya ki tangiri, uddá nizor goróttu uçá tor cuñça ottu ekká ar sigaret dórai de, oin mai fare. Fonná gán foribar somot se tor koburi dórai di. Mane, fonná foitte saile añáttu kira tu fonná forer ango. Hon saiyó ya. Ehón tiañ der hoilé 5 tikka ekkán ólla beggún lain dóribo ya. Kintu fonná cíkite hoilé añí tattú no goijjó, añí hoibo, en no goijjó ni? Í cóitanor duha. Beggúne auzubillah foro. Auzubillahi minac caitanir rajim. Yar baade Alhaj Abdur Rohim saheb, Abu Cuaib, one adde onor, e fuaijja aijja zedún onor fuañti haz gorer, are, ke tiya fuija der, ar ke de asé rai mocuwara der, himmot der, Bangladec, Borma, aró zeçé zeçé asé, endilla hafezan boi tara asé, beggúlor onorar de asé, mehénnotoré Allah taala kobul gorouk. Ar onorar átor maze aái baade, alhamdulillah, dui kelas, tin kelas, sair kelas, fañs kelas, só kelas, kitab uddá saba sabi óiye, aró bout kisim de asé, ar ham ókkol de asé, dókor maze foóñice gái, an korib, fonná ibá loi leká giyé de kitab fottor bout sabaiyóre beggúnor samne aái zaibou goi, onorare yaki Allah toufik diye, aró ummika toufik douk. Wa akhiru dawana anil hamdulillahi rabbil alamin.